Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N baadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu minnu ye a loŋ ko i ka i lamoyi n na programoo la Facebookoo to aniŋ YouTubeoo to, miŋ be dendiŋ Assiratu Almuhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Baadiŋolu, n na ali fundu baa kaŋ, fa tabarakallahu. N be Araaboolu la jikoo le kono, jikoo miŋ ye a loŋ ko i tarata nuŋ i ka i jika miŋ na janniŋ Rasuulu ka naa sallallahu alayhi wa sallam. N ye walaadaa saba bee soto nuŋ wo to, bii be ke la walaadaa naaninjaŋo ti. N ye fuloo bee tambindi Araaboolu la jikoo to miŋ mulunjawuyaata nuŋ. Miŋ niŋ mooyaa ye ɲoo waali i la jikoolu to nuŋ, minnu ye a loŋ ko a keta jikoo kaatibaloolu ti, n ye wolu tambindi. N naata walaadaa doo fanaŋ la, a keta walaadaa saba miŋ be dendiŋ Araaboolu jikoo la, miŋ mu jikoo ɲimmaa ti, fa tabarakallahu. A munta wo walaadaa miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Araaboolu jikoo ɲimmaa la, Rasuulu ye miŋ tara keriŋ, bii le be ke la wo fanaŋ walaadaa labaŋo ti. N ye wo le jindaa le tentiŋ, insha Allah, niŋ n bota wo to n si naa saŋ Araaboolu la alihaaloo doo kaŋ, wo le ye a tinna n ko i ye ko. Baadiŋolu, kato ke n ye sawuŋ nuŋ jikoo wooronjaŋo kaŋ miŋ ye a loŋ ko Araaboolu tarata ka i jika a la nuŋ janniŋ Rasuulu ka naa sallallahu alayhi wa sallam. Wo le mu ash-shaja'atu, wan-najdatu, wal-anafatu. Haa, ash-shaja'atu, wan-najdatu, wal-anafatu. Ko ka a fo Araaboolu tarata nuŋ, i keta nuŋ jatoolu le ti, i keta moo fatiyolu le ti, i keta jatoolu le ti. Duŋ, i keta moolu le fanaŋ ti miŋ ye a loŋ ko sankalaŋolu le mu i ti. Haa, i ka sankalayaa baake, al-anafatu, sankalayaa. Haa, i loota daa wo daa i ye i la sankalayaa yitandi. Niŋ londoo le mu i ye i la sankalayaa yitandi. Niŋ a ye a tara sorikaroo le mu i ye i la sankalayaa yitandi. Niŋ baadiŋ kantoo le mu i ye sankalayaa yitandi. Niŋ a ye a tara diinoo faasaa le mu i ye i la sankalayaa yitandi. Niŋ a ye a tara hadamadiŋyaa dadaa le mu i ye i la sankalayaa yitandi. Hani niŋ wo dunta i niŋ kaafiroo le teema, baadiŋ, niŋ a sunta hadamadiŋyaa dadaa le la, niŋ a sunta musilimeyaa dadaa le la, niŋ a sunta ɲiŋ sariyaa ŋaaɲandoo le la, i la sankalayaa yitandi karoo bee la. Araaboolu tarata i ye sankalayaa ke i la jikoo le ti nuŋ wo temboo la. Wo le ye a tinna, a fo i ye teŋ ka a fo i ye ko i fatiyaata le nuŋ, jatoolu le mu i ti nuŋ, keekendoolu le mu i ti nuŋ. Wo le ye a tinna, bii i la mooyaalu tembeta nuŋ wo temboo la. Komiŋ n ka a fo ali ye ɲaamiŋ, bari duŋ duniyaa buka tara bulu kiliŋ, baluuɲaa buka tara bulu kiliŋ. Hani a ye a tara bii, wo jikoo doolu, wolu lankasaayaata Araaboolu bulu, aniŋ Araaboo feemoolu, walla duniyaa muumee bee bulu. Bari duŋ, wo mu i la jikoo le ti miŋ ye a loŋ ko wa adamu qabuli dhulla, i buka soŋ nuŋ dooyaa mooyaa la, i buka soŋ nuŋ jalayi mooyaa la, i buka soŋ nuŋ jutunna mooyaa la. Araaboolu buka soŋ nuŋ wo la. Wo mu i la jikoo le ti. Bari kabiriŋ diinoo naata, a naata wo jikoo fanaŋ bambandi ɲiŋ diinoo kono le. Ka a yitandi ko musilimoo toujours, i ɲanta bo la i faŋ kalama le. Kana soŋ dooyaa mooyaa la moo ye. Musilimoo toujours, i ɲanta bo la i faŋ kalama le. Kana soŋ jutunnayaa la. Musilimeyaa toujours, i ɲanta bo la i faŋ kalama le. Kana soŋ moo ye i kumbaŋ. I kana moo kumbaŋ, bari i kana soŋ moo fanaŋ ye i kumbaŋ. La darara wala dirara. Kana moo toora, bari n baadiŋ, i hakkiloo tu, moo la tooroo kana boyi i kaŋ jutunnayaa siloo kaŋ. Moo kana i toora dooyaa mooyaa siloo kaŋ. Moo kana i toora hakke la, kafantuyaa siloo kaŋ. Moo bee ɲanta bori la wo la. I ɲanta kante la i faŋo la le, i ye kante i la hadamadiŋyaa la, i ye kante i la diinoo la, bari i ye kante i la dambee la, i ye kante i muumee la. I ye a loŋ muŋ ne ye i jantiɲaa. Wo le ye a tinna nuŋ to keebaalu ka tara silandiŋ ka a fo ko, alkaali muumee le ye ɲiŋ fo tenteŋ, walla Mandinka muumee le ye ɲiŋ fo tenteŋ, walla maŋ musilimeediŋ muumee le ke baara tenteŋ. Muumee niŋ too, i ko niŋ moo miŋ maŋ wo kante i la hadamayaa kono, maanaam, ite be jalayi bundaa le to, kadalika i be horomantayaa bundaa le to, Ala maŋ n tanka la wo la. Baadiŋolu, fa tabarakallahu, ɲiŋ be jikoolu kono, jikoo miŋ ye a loŋ ko Araaboolu ka i jika a la nuŋ wo temboo la, wo le mu ihtiramul ashhurul hurum. Ihtiram ashhurul hurum, wo le mu ka Ala la horoma karoolu buuɲaa nuŋ wo temboo la. Haa, Ala la horoma karoolu, miŋ ye a loŋ ko sankari 12 kono, Ala ye kari naanoo miŋ tomboŋ, a ye i ke horoma karoolu ti, niŋ wo karoolu dunta, Araaboolu ka wo karoolu buuɲaa le. Buuɲaa ɲaa la miŋ ye a loŋ ko, i buka kele ke a kono, i buka ɲoo tanama farsa a kono, i buka hadamadiŋyaa tiɲaa, i buka baadiŋyaa tiɲaa, i buka ɲoo horomantayaa a kono, bari moo bee ka tara kantariŋ Ala la wo karoolu horomoo la le. Horoma kantaɲaa la miŋ ye a loŋ ko, a si duŋ duniyaa la tenkuŋo la, a si duŋ duniyaa la muumee sumaayaa la. Woto n si a fo noo, wo Araaboolu minnu ye a loŋ ko i be jaahiliyaa kono wo temboo la, diinoo naŋ naa i kaŋ. I ye a miira wolu le maŋ fisiyaa bii musilimoolu ti baŋ? Niŋ a ye a tara kuma foo maŋ koleyaa m bulu. Niŋ a ye a tara kuma foo maŋ koleyaa m bulu. Niŋ a ye a tara lamoyirilaa la lamoyiriɲaa te koleyaa la m bulu. N si a fo i ye a miira wo tuma Araabu jaahiloolu wo temboolu la, wolu maŋ fisiyaa bii musilimoolu ti baŋ? Wolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kanta Ala la ɲiŋ kari naanoo horomoo la. I be ɲoo buŋ na kidoo la suutoo tili. I be ɲoo yeloo boŋ na suutoo tili. I maŋ kanta ɲoo la hadamadiŋyaa la suutoo tili. I maŋ kanta siiɲooyaa la suutoo tili. I maŋ kanta kiilaa mantoolu hakkoo la suutoo tili. Niŋ ali ye a juubee, ɲiŋ kari naanoo bee muumee kono, Araaboolu be ɲoo yeloo boŋ na. Musilimeediŋolu be ɲoo faa la. A ye a tara ɲiŋ kari naanoo jaahiliyaa naŋ kono, musilimeyaa naŋ naa, kaafiroolu be kantariŋ ɲoo hakkoo la le. Niŋ a dunta naŋ waatoo miŋ na, i si keloo londi i teema, i si ɲoo hadamayaa, i si ɲoo horoma, i si ɲoo buuɲaa, i si kanta i ɲoo la siiɲooyaa hakkoo la. Bari ntolu, musilimoolu minnu ye a loŋ ko bii tiloo, kiilaa naariŋ koolaa, kuwo be koyiriŋ koolaa, ɲaa be feeteeriŋ, n tuloolu be lamoyiroo la, Musilimoolu dammaalu le ka ɲoo faa ɲiŋ karinaanoo kono, aniŋ ɲiŋ karinaanoo i banta la. N na lummoolu bee be deeriŋ wo kaŋ. I maŋ kanta ɲoo hakoo la, i maŋ kanta kiilaa la yaamaroo la, i maŋ kanta Ala la yaamaroo la, i maŋ kanta n na baadiŋyaa la, i maŋ kanta foyi la ɲiŋ duniyaa kono. Fo wo ye a tinna i jutita ɲiŋ karinaanoo bee la horomoo niŋ a la buuɲaa la. Kuma fo maŋ diyaa, baadiŋolu. Nte ɲaa miira bii moolu ɲanta wolu le kacaa la. Janniŋ a ye a tara n be muru la ɲoo kaŋ, ka ɲoo kaafiriyandi, ka ɲoo bidayandi, ka ɲoo horomantayaa, ka i daa sooti ɲoo la, ɲiŋ duniyaa bee be lamoyi kaŋ. A ye a tara duŋ, kuma le be jee le minnu ɲanta kacaa la, baadiŋolu, ye i siŋo sawundi wo la. Imma duniyaa jikoo saabu la, walla naafulu jiki saabu la, walla jiki miŋ ye a loŋ ko i fansuŋ intérêt le be a kono, wo le ye a tinna, i ye i daa sooti moo la miŋ ye a loŋ ko i fulantaa a ti. I ye i daa sooti moo la miŋ ye a loŋ ko baadiŋyaa be tiɲaa la ali teema. I ye i daa sooti moo la miŋ ye a loŋ ko a si siiɲooyaa tiɲaa ali teema. Baadiŋolu, ɲiŋ hakkiloo murundi kooma, ɲiŋ hakkiloo murundi kiilaa la yaamaroo kaŋ. Muŋ na nte ko, niŋ n muruta kiilaa la yaamaroo kaŋ, ɲiŋ waaliyo miŋ bee be n teema, niŋ jamaa maŋ régler, bari jamaa fanaŋ be jee wo be régler la. Niŋ a bee maŋ taa tembe noo, bari jamaa be jee wo be régler la. Kaatu ko kiilaa naata waati la, wo le waatoo jawuyaata ka tambi ntolu la ɲiŋ waatoo la. Kiilaa ye mooyaa londaa kala kaŋ waati la, wo waatoo le saŋarata ka tambi ntolu la saayiŋ jamanoo la. A ye a tara ntolu bonsuŋolu bee muumee kaafirtee kono. A ye a tara ntolu bonsuŋolu bee muumee moo nene maŋ loo, bii tiloo minnu bee be baluu la, i nene maŋ loo ntolu bonsuŋ kaafiroo kaŋ. Minnu ye wo dookuŋ kooma fo bii tembeta, bii ɲiiɲaata, ɲiŋ muruu ɲiŋ wolu la hakoo fanaŋ kanta, ɲiŋ i la hadamadiŋyaa kanta. Siniŋ n kana n kuŋo jimi i fee laakira luŋo la, maloo saabu la, hake la, n na hadamayaa tiɲaa saabu la, kaatu ko musilimeyaa wo nteŋ. A ye a tara i ye wo dookuŋ kooma le, i ye a baŋ. N fansuŋ hadamayaa maŋ kanta wo la le. Alamaa kumoo ɲiŋ moyi ɲaa sooneyaa la n ɲe. Baadiŋolu, ɲiŋ be kumoolu kono koteke miŋ ye a loŋ ko jikku kendoolu miŋ ye a loŋ ko Araaboolu ka i jiki a la nuŋ, janniŋ Rasuulu ka naa sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ Rasuulu naata, a naata wo jikkoolu taa ka i ɲiiɲaandi, ka i beteyandi, ka i tembendi, wo le mu tahrimuhum nikah al ummahat wal banat. Araaboolu jikkoo munnu ɲiŋ ti kotoo ke janniŋ diinoo ka naa, i ka futuwo haraamiyaa diŋo niŋ baa teema. I ka futuwo haraamiyaa dimmusoo niŋ a wuluulaa teema. I buka soŋ wo la futuwo la. A ye a tara wo mu jikkoo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ sariyaa naata, a ye wo bambandi le. Bari moo te wo neemoo loŋ na fo i ye diina kotiŋolu karaŋ minnu maŋ ke musilimiyaa diinoo ti. Walla i ye doo kotiŋolu la aadoo karaŋ miŋ maŋ ke Araaboolu la aadoo ti. I si a tara jee, diŋo niŋ baa si futu, diŋo niŋ faa si futu, walla baa niŋ diŋo si futu, wo temboolu la, wo jamanoolu to, wo aadoolu to. Bari i niŋ i la kaafiriyaa ɲaa wo ɲaa, i niŋ i la jaahiliyaa ɲaa wo ɲaa, i maŋ soŋ ka wo londi i teema. Wo temboo la, fo Rasuulu jiita i kaŋ, kabiriŋ Rasuulu naata sallallahu alayhi wa sallam, a naata naa wo jikkoo fanaŋ bambandi, ka a fo ko ɲiŋ haraamiyaata le, diŋo ye a baa futuu, walla ɲiŋ haraamiyaata le, baa ye futuu diŋo ye, walla ɲiŋ haraamiyaata le, dimmusoo ye futuu faa ye, wo haraamiyaata le. Alkuraanoo naata ka naa wo kuwo seyinkaŋ, i ka a fo ko, illa ma qad salaf, fo kuwolu to minnu tambita nuŋ kotoo ke. I be kotoo ke kuwolu minnu ma, wo le mu faandiŋolu niŋ minnu ka futuu ɲoo ye, walla diŋolu, bari koofasa diŋo niŋ koofasa baa, walla koofasa dimmusoo niŋ koofasa faa, wolu buka futuu ɲoo ye nuŋ wo temboo la, baadiŋolu. Ɲiŋ muruu, wo le mu jikkoo le ti miŋ ye a loŋ ko lisilaamoo ye a tembendi, a ye a ɲiiɲaandi. Ɲiŋ muruu koteke jikkoolu kaŋ, jikka kendoolu minnu ye a loŋ ko Araaboolu tarata ka i jiki a la nuŋ wo temboo la, ightisalu minal janabati. Ka i kuu janaaboo ma. Wo fanaŋ mu nuŋ jikkoo le ti Araaboolu ka i jiki a la nuŋ kotoo ke jikkoo ɲimmaalu to, kiilaa naata, a naata wo fanaŋ bambandi ɲiŋ sariyaa kono. Araaboolu niŋ i la kaafiriyaa ɲaa wo ɲaa wo temboo la, niŋ i la jaahiliyaa ɲaa wo ɲaa wo temboo la, moo wo moo futuuta, a niŋ a la musoo futuuta, niŋ i doodoo lakurata, i ka taa le i ye i kuu janaaba kuwo la. Haa, kitaaboolu ye a sabatindi ka i kuu janaaba kuwo la, wo mu nuŋ jikkoo le ti miŋ ye a loŋ ko a benta. Wa kadhalika, ɲiŋ be nuŋ jikkoolu kono miŋ ye a loŋ ko Araaboolu ka i jiki a la nuŋ janniŋ Rasuulu ka naa, wo le mu assiwaku wal istinja. I ka i jii muta le, nduŋ i ka ɲiŋ joosiraŋo taa le ka i ɲiŋ joosi. Ɲiŋ joosiraŋo niŋ Ala kiitita a la, niŋ Ala ye n so fo n muruta a la nafaa kuwolu to, dokitoroolu ye miŋ fo ɲiŋ joosoo la kuwo to, aniŋ lallumoolu ye bankeelu minnu ki jee, niŋ n ye i wuta le naŋ, a si ke lamoyirilaalu ye kawakuu ti. Wa taqlimul adhafir wa natfil ibti, wo fanaŋ mu nuŋ i jikkoo le ti. I ka i daba koto tiyolu lii le, walla i ye a wutu. Wa kadhalika, i si i ŋooruŋolu kuntu civilisation saabu la, i si i kuŋolu lii, i si dinkiraalu lii, minnu ye a loŋ ko tiyo ka siyaa jee. Ɲiŋ bee mu nuŋ Araaboolu la jikkoo le ti, janniŋ lisilaamoo ka naa. Nduŋ i ka i jii muta le fanaŋ, niŋ i ye jala muta, walla niŋ i ye finti bantoo ke, i ka i jii muta le, komiŋ ko i ka janaaboo fanaŋ kuu ɲaamiŋ, aniŋ ka i ɲiŋo joosi ɲaamiŋ. Bari i ka tara kantariŋ i la civilisation la le, i la aadoo civilisation la, janniŋ Araaboolu ka naa, wo bee muumee be nuŋ keriŋ. Fa tabarakallah. Aduŋ diinoo naata, a naata wo sabatindi ka a bambandi. Ɲiŋ be nuŋ jikkoolu fanaŋ koteke, jikkoo miŋ ye a loŋ ko Araaboolu ka i jiki a la nuŋ janniŋ Rasuulu ka naa sallallahu alayhi wa sallam, baadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, alkhitanu lil atfali, wal khifaf lil banat, wal khifaf lil banat. Ko ka a fo i ye ko, ɲiŋ be jikoolu kono, jikoo miŋ ye a loŋ ko Araaboolu ka i jiki a la nuŋ, wo temboo la, wo le mu al khitanu lil atfal, ka diŋ kambandiŋolu, ka kee kundaa diŋ kambandiŋolu taa ka i samba sunnoo to, sunnoo to taa. I ka wo ke, keelaa musulaa, i bee ka taa sunnoo to le, Araaboolu la jamaanoo la. Bari bii, kuwolu yelemata, kuwolu falinta, i muruta, i ye aadaalu naati hani kaafiroolu balanta aadoolu minnu la. I ye aadaalu naati hani diinoo fanaŋ balanta aadoolu minnu la. I ye aadaalu naati mooyaa faŋo balanta aadoolu minnu la. Ɲiŋ kamma la hadamadiŋyaa faŋo tiɲaa saabu la. Wo dammaa le ye a tinna i ye a naati. Minnu ye a naati, i maŋ a naati intérêt doo kamma la niŋ a maŋ ke ka hadamadiŋyaa tiɲaa. Wo doroŋ. Haa, i ye moolu balandi sunnoo to taa la, keelaa, musulaa. Keelaa, i maŋ kututee wo to, bari musulaa, bii moolu la bisoŋ kono mooyaa kaŋ, i la tooɲandiriyaa kaŋ, i la duniyaa kanoo kaŋ, walla i la duniyaa tiɲaa saabu la, i ye moolu fatandi, i ko musoolu, n na ɲoolu, i ye wolu fatandi sunnoo to taa la. A ye a tara nuŋ, Araabu kaafiri kotoolu, jaahiloolu, wolu ye wo kuwo bambandi i la mooyaa kono, i ye a londi. Daliiloo miŋ ye a tinna Araabu kaafiroolu ye a bambandi i la mooyaa kono, i ye a londi wo jamaanoolu la. Niŋ bii moolu naata, i ko wo aadoolu maŋ beteyaa, i ye i boolu taa diinoo niŋ sariyaa la londiriŋ koolaa la. Baadiŋolu, i maŋ a wuli kuu wo kuu kamma niŋ a maŋ ke ka mooyaa niŋ hadamadiŋyaa bee tiɲaa, ka musilimeyaa bee tiɲaa, ka sariyaa tiɲaa, i ye a wuli wo le kamma. Wo daliiloo dammaa le mu, bari niŋ wo nte intérêt doo te jee. Baadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, alhamdulillah, n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ ko Araaboolu jikoo miŋ ye a loŋ ko a keta jikoo ɲimmaa ti, a siyaata le. Niŋ n ko n be a bula la a bee nooma ka a bee kiliŋ kiliŋ dantee, n te naŋ bandi noo la taarihoo ɲiŋ bala, walla n te feŋ jamaa ke noo la jee. Wo saabu la n be a daŋ na ɲiŋ walaa fuloo le la, komiŋ ko n ye walaa fula bo nuŋ i jikoolu to ɲaamiŋ nuŋ minnu ye a loŋ ko a maŋ ke nuŋ jikoo ɲimmaalu ti, n ye walaa fula ke wo to. Wo le ye a tinna n be daŋ na ɲiŋ walaa fuloo la jaŋ. Jikoo toomaalu minnu tuta jee, tuma doo baato, niŋ n be taarihoo ɲiŋ seyinkaŋo la, a si ke noo doolu ye beŋ, ka i seyinkaŋ ali ye domondiŋ domondiŋ taarihoo ɲiŋ kono, fa tabarakallah. Wo saabu la, inshallah, wala daanaa la n be wuli la daamiŋ, wo le mu kiilaa la muccoo ti, bi idnillah, kiilaa la wuluwo ti, Makka saatee kono, sallallahu alayhi wa sallam, n be wuli la wo le to, bi idnillah. Janniŋ wo teema n si a fo ali ye, ali abaraka, ali abaraka ali la lamoyiriɲaa ɲimmaa la, miŋ sahiyaata a kono bota Ala le bala, miŋ maŋ laa ko a maŋ boyi ko bota nte le bala, aniŋ n na walaa la sutiyaa. N be duwaa la n karammoolu ye fanaŋ. Ka a fo doroŋ, wa salli llahumma ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ali niŋ ali baadimmaa le miŋ keta Ahmad Bamba Siise ti, wa jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.